ukuba senkonzweni yaba i-decision yakho, ukulandela uYesu yaba i-decision yakho, ukwamkela amandla kaMantwana yaba i-decision yakho. Oh Jesus, ukusebenzela uThixo ibe i-decision yakho. Nana bantu seqhubeka into basembulalo akaka sagqiba intoba zonke igusha ezityetyisiwe nenkomo akasuye nazo ukuze siyobingelela ngazo kuThixo wethu. Thank you, Lord Jesus. Xa egqiba kutsho waprofeta uSamuel eqhutywa nguMoya Oyingcwele, ndiyafana waprofeta ngoba wenze ububhanxa benzile. Ngifuna ukuxelela into yoba nobuphi na ububhanxa bune-consequences. God uzawubhatala i-consequences. Yonke into oyenzayo khathana mina noba yintoni, linda i-consequences zayo. Noba yintoni oyenzayo, God usezayoma ethilini ubhatale for into oyenzayo. Andifuna ukuxelela nantsi into ezakwenzeka ngoku ngenxa yobubhanxa obenzile. uThixo uyakuthatha ubukumkani kuwe ngoku ubunika ummelwane wakho. Thank you, Lord Jesus. Oh hallelujah, oh hallelujah, oh hallelujah.